Oke guys, kembali lagi dengan Antarnaska. Halo guys, lagi dia. lihat dulu muka saya. Astaga, kenapa pakai jilbab? Haha, aku cuma pakai masker. Kita bermain mobil-mobilan. Ini mobilannya warna biru. Ya, Bulldozer tidak ada bahan itu. Bannya sudah copot. Wah, mobilannya ada 4 guys. Ada 4, ada warna hitam, warna pink, warna merah, salah. Warna abu-abu, terus warna putih, warna hijau. Terus orang-orangnya itu naik di atas jembatan. Hah? Mana jembatan? Ini jembatannya. Bukan jembatan, tulisan. Coba kamu balik ke depan. Bermain di situ. Dia lagi tidur. Dia. Iya, jangan dia nguruk. Banyak kayu-kayu. Kamu ambil di mana ini kayu-kayunya? Ini banyak sekali kayu-kayu ini. Ini bermuka. Bermuka. Atau lagi bermain di malam hari. Lihat. Ini Otobox. Isi dulu bensin di Pertamina. Mundur guys, mundur. Kita bikin dulu dia punya di tempat pabrik ya. Terus mobilan yang ini lagi isi juga bensinnya dia. Udah. Ngantri woi. Itu balik dia mundur. Masa diselukan? Mundur. Masa diselukan dia? Isi bensin ini orangnya isi bensin di situ. Isi akan bensin. Atau sebelah sini gelap. Atau isi bensin. Udah. Ini lagi maju. Maju situ parkir. Sudah. Ada. Gantian ini lagi. Yang warna merah lagi isi bensin. Kilau ya mobilnya. Mundur. Isi bensin. Sudah maju. Piluk. Terus mobil yang mana lagi? Ini yang warna silver abu-abu. Ya. Maju, mengkilang. Mundur. Maju. Balik. Mundur. Isi bensin. Isi bensinnya sini. Isi. Tunggu. Cepat, kelamaan. Udah. Maju. Sekarang mobil hitam. Mobil hitam, mana itu mobil hitam? Wih, tinggal dia sendiri mobil hitam. Maju mobil hitam. Minggir. Belok. Mundur. Isi. Sudah. Maju. Ceritanya dia menjual. Menjual apa? Tunggu ini. Dia menjual KFC. KFC di Pertamina tidak boleh jual KFC. Mana orang-orang yang tadi? Itu orangnya tidur berdiri. Astaga. Oke. Tiba-tiba dia membangun sofa buat dia.